Bia kä mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ rep bani thok naath. Ɛ kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ ri̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support. Ko mi tëëkɛ ti ci bi rɛc, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ ci ŋi̱i̱c a bi rɛc gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ cua kɛpɛ kä. Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ti cual kɛ tin ɣöö rep. Ti ti kɛ rep, rep bani kɛnɛ bani yuali. La mat da̱a̱n kualɛ mat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn bi kɔn ruac thi̱n ɔnɛ. Mi nhiam banɛ jek a. Nɛmɛ ni cualɛ a. Ce̱t mi gɔ̱r kak. Kak. Mi dɛɛrɛ ni ɛ a, kak. Nɛmɛ cualɛ ɣä kiɛ ɣä. Kɛ ɣöö kɛl kä ruacdɛ. Ci mi gɔ̱r pɛth. Pɛth. Mi dɛɛrɛ mɛ ɛ ɣä, pɛth. Nɛmɛ ɛ ɣä. Ɣä ɛ jɛn a ca piny kulɛ kɛk. Mi gɔ̱r riet ce̱tkɛ tak. Ɛnɔnɔ. A, ɣä, kɛ ɣä. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ cualɛ o. O ce̱tkɛ poth. Mi gɔ̱r i̱ poth ɛ o ɛn ɛmɛ. Kualɛ cɔl o. Nɛmɛ ɛ o. O. Ce̱tkɛ mi gɔ̱r i̱ lo̱k. Lo̱k. Nɛmɛ ɛ o. Jɛn ɛ o mi ca thar kulɛ kɛk ba cɔl ɛ o. Nɛmɛ ni ɛ o mi ca wi̱cdɛ ca jɛ tuɔm. Jɛn kulök lɛ no̱o̱ŋɔnɛ nɛmɛ ɛ o. Kui̱cɛ mɔ ba cɔl di, ba cɔl o. Ce̱tkɛ ko̱l, mi gɔ̱r i̱ ko̱l. Ɛ wee wee. Nɛmɛ ɛ ɛ. Cualɛ ɛ kɛ ɣöö kɛl mi kɛ ba cɔl ɛ. Ce̱tkɛ kɛl mi dɛɛrɛ ni ɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ ɛ. Jɛn ca wi̱cdɛ ca jɛ tuɔm, ci mi nɛn yɛn gua̱a̱th mɛ ca tuɔm, ca wi̱cdɛ tuɔm. Ɛnɔ cualɛ ɛ. Ce̱tkɛ kɛɛl. Ti̱ti̱ rɛw ti̱ti̱ kɛ ti ca wi̱ckiɛn ca kɛ tuɔm. Kɛɛl. Nɛmɛ cualɛ ɣä kiɛ ɣä. Jɛn ɛ ɛ mi ca wi̱cdɛ kulɛ tuɔm kä ca piny ca kɛk. Ɛ ca wi̱cdɛ tuɔm ba cɔl ɛ ɛ. Mi ca tharɛ kɛk kä ca wi̱cdɛ tuɔm ba cɔl ɛ ɣä. Ce̱tkɛ kɛ. Kɛ a ce̱t ɛ gat ɛn pay dap, kä ram mi mɔ mi tuɔk ni dap kɛ nhiam ba cɔl i̱ ca dap, gat ɛn nhiam kä jɛ ɛ kɛ. Ɛ kɛ. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ cualɛ ɣä kiɛ ɣä. Ce̱tkɛ tet, mi gɔ̱r i̱ tet. Te kɔn kɛ ë. Ë kiɛ ë. Ce̱tkɛ këër. Te kɔn kɛ ɣä. Ca pinydɛ ca kɛk. Ce̱tkɛ ce̱t. Jɛ luɔt ɛmɔ. Riet ɛmɛn ca mal a yuɔth kɛ lo̱ŋ. Mi ji̱n yuth dɔ̱ŋ dit guic dee ce̱tkɛ ɣöö mi yuth riet ɛmɛ. Cätdɛ lo̱ŋ kɛnɛ ɣä la ɣä ɛmɛ. Ɛn mi cual kɛ mɛ i̱ ɣä ca thar kɛk. Cätdɛ kɛnɛ ɣä, ce̱tkɛ pɛth. Nɛmɛ di lɛl i̱ cɛt. La ku naŋ kɛ cɛt. Kɛ jɛ naŋ daan deri naŋ kɛ jɛ. Mɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi cual kɛ mɛ ɔ. Nɛmɛ cualɛ ɔ kiɛ ɔ. Ce̱tkɛ kɔl kiɛ kɔl. Mɛr dɛɛr gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɔ. Mɛr diɛn ɛmɛ mi ba ruac thi̱n ɛ ɔ mi ca tharɛ ca jɛ kulɛ kɛk. Diɛn ɛn gua̱a̱th ca tharɛ ca kɛk. Cualɛ ɔ. Nɛmɛ cualɛ ɔ mi ka̱n tharɛ kɛk, mi ca tharɛ kɛk ba cɔl ɔ. Kiɛ ɔ. Ce̱tkɛ kɔt. Kɔt mi kui̱c yee, mi ca yaŋ ca näk, la ko̱lɛ ba cɔl kɔt. Gua̱th dan ca kɔt. Gua̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi cual kɛ mɛ i̱, i̱, i̱. Ce̱tkɛ dit, dit. Ce̱tkɛ tik. Ɛnɔnɔ. Ti kɔn mi dɔ̱diɛn mi cual i̱ i̱. I̱ ce̱tdɛ kɛ i̱ duundɛ ɣöö jɛn ca wi̱cdɛ nhial. Ca tuɔm kä ca piny ca kɛk. Ɛnɔnɔ. Cualɛ i̱ nɛmɛni ce̱tkɛ tik. Mi cɛ piny cɛ tik. Tik gua̱thɛ daanɛ cɛ piny, cɛ moc, kɛ loc ci cieŋ cɛ lɛp. Ɛnɔ. Ci cieŋ cɛ lɛp, loc lɛr ciɛ ti piny tëëkɛ tiɛp. Ba cɔl ɣöö ci piny cɛ tik mi thilɛ nhial mi dɛm kä cieŋ cɛ waŋdɛ cɛ kum kɛ pua̱r. Ba cɔl ɣöö nɔ piny tëë tik jɛn lo̱ tik ɛmɔ. Ti kɔn kɛ pi̱w. Pi̱w ɛ i̱, mi dee dɛɛr nɛmɛ ɛ i̱, ɛ la pi̱t ɛ mathkɛ. Mi ca nɛmɛ ca woc ɛn i̱, ca kiɛ mi ca kɛk piny ɛmɛ ca woc dee cɔl ɛn ɣöö i̱ pi̱w. Pi̱w ŋäc kɔn la cak ti pi̱w, ci cak ti nak. Duundɛ ɣöö nɛmɛ cualɛ di, cualɛ pi̱w. Ti kɔn ŋumɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ u. U. Dee kɔn naŋ ce̱tkɛ tuk. Ɛnɔnɔ. Ɛ wee wee. Ti ci kɔn kɛ nɛn ti gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn lithɛn ɛmɛ, rɛy bani kɛnɛ bani yuali, ci kɔn ɛ ŋa̱c, duɔ̱ɔ̱p danɔ dee kɔn rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ kɛ, bi cuɔ wee wee kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ cualɛ a, nɛmɛ cualɛ ä, nɛmɛ cualɛ ɣä, nɛmɛ cualɛ o, nɛmɛ cualɛ o, nɛmɛ cualɛ ɣö, nɛmɛ cualɛ ɛ, nɛmɛ cualɛ ɛ, nɛmɛ cualɛ ɣɛ, nɛmɛ cualɛ ɣä, nɛmɛ cualɛ ɛ, nɛmɛ cualɛ ɣä, nɛmɛ cualɛ ɔ, nɛmɛ cualɛ ɣɔ, nɛmɛ cualɛ i̱, nɛmɛ cualɛ i̱, nɛmɛ cualɛ ɣu. Ɛ ma rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Bi go̱r ɣöö nɔmɔ bi ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p danɔ dɔ̱ŋ, dee rɔ nhiam kɛ jɛ. Banɛ wee kä ŋi̱i̱cɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ŋi̱i̱cɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la kɛ riet ɛ nɛn kɔn kɛ ti, riet tin gɔw kɛ käk. La mi go̱r jɛn ɔ dɔ̱ŋ di riet dee riet käk, ɛ dɔ, nɛmɛ bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Nɛmɛ, mi te gua̱a̱th ɛmɛ cualɛ puɔ̱th, nɛmɛ cualɛ guɔ̱t. Ɛ ɣɔ̱ ɛn tɛmɛ, dɛr gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ, ɛ ɣɔ̱. Cualɛ ɣɔ̱ nɛmɛ mi dee dɛr ɔ. Okay? Ɛ ɣɔ̱. Puɔ̱th kɛn guɔ̱t ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn nɛmɛ cualɛ kuɔɔk, kuɔɔk. Kuɔɔk deri nɛn ti kɔn kɛ ɣɔ̱ ni da̱ŋ rɛw gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ɣɔ̱, cualɛ kɛ ɣɔ̱, mi ɛ kɛl ba cɔl ɣɔ̱ cɛ mi nhiam gɔc kɔn ɛn cualɛ ɣɔ̱, puɔ̱th kɛnɛ guɔ̱t. Mi ca nɛmɛ ca moc kɛ ɣɔ̱ ni rɛw dee cɔl puɔ̱th. Duundɛ ɣöö tɛmɛ ci kɔn lɛl i̱ puɔ̱th, nɛmɛ cualɛ guɔ̱t, mi ca moc kɛ ɣɔ̱ ni rɛw dee cɔl guɔ̱ɔ̱t, ce̱tkɛ mi ti kuɔɔkɛ. But nɛmɛ ŋu, ɛ guɔ̱t, nɛmɛ ɛ puɔ̱th, nɛmɛ kuɔɔk, kuɔɔk. Kuɔɔk mi lotdɛ kä thok naath, ɛ la mi dɔ̱ŋ ci buɔth cɛ ji̱ näk, bi tekɛ leth mi bi ben, mi nyiŋ nyiŋ. Leth ɛmɔ, ba guic ɛn ɣöö, kä lath ɛ puɔ̱nydu bä, ba cɔl i̱ kuɔɔk ɛ lo̱ ci buɔth cɛ ji̱ näk. Cɔal i̱ kuɔɔk ɛn ɛmɔ. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ ti kɔn kɛ mɔt, mɔt ɛ gua̱a̱l ɛ leth, nɛmɛ ɛ tuɔɔk. Nɔ, ɛn tɛmɛ can dɛk di ŋa̱c, nɛmɛ kä ruaadɛ cɔal i̱ ɔ. Nɛmɛ cɔal i̱ ɔ. Mi nhiam guɔ̱ɔ̱m pay kɔn ɛnɛ ɣɔ̱. Bi dɛk diɛn ŋa̱c, nɛmɛ mɔt, nɛmɛ tuɔɔk, tuɔɔk. Nɛmɛ cɔal ɛ kuɔɔk, kuɔɔk, ɔ ni da̱ŋ rɛw, kuɔɔk. Mi ɛ kɛl di cɔl kuɔk. Kuɔɔk kiɛ kuɔɔk, tëëkɛ rɛw ti naŋɛ. Ɛnɔnɔ. Rɛw ti naŋɛ tɔ̱, mi nhiam kuɔɔk, dee kɔn jek ɛn ɣöö, jiath ɛn la tekɛ kui̱, kulɛ la kui̱kɛ, ba kɛl ba cɔl kuɔɔk. Ca yiɛth ɛ kuɔɔk. Kuɔɔk dɔ̱diɛn, ala mi ruac lɔcdu dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ŋuɛni, ba cɔl kuɔɔk bä. Ŋa ŋu la ti kɛ kuɔɔk, kiɛ kuɔɔk. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛ kuak. Ka, u, a, ka, kuak. Nɛmɛ cɔalɛ puaak. Puaak. Nɛmɛ cɔalɛ kuak. Puaak. Nɛmɛ cɔalɛ muɔɔl piny. Muɔɔl piny kɛ tin kɔn ti la jäl kɛ piny. Ɛnɔnɔ. Cɔal kɛ kɛ muɔɔl piny. Gua̱a̱th ɛmɛ ruac kɔn kɛ ŋu? A, e, i, o, u. Canɛ do̱p rieni ti̱ti̱ canɛ kɛ guic. Ti̱ti̱ kɛ gaat. Ti̱ti̱ kɛ diit. Ti̱ti̱ kɛ rɛc. Ti̱ti̱ kɛ man pɛlɛɛkni. Bi dɛɛkdiɛn bi ŋa̱c la i ca tum ni wi̱cdɛ, i̱ ca pinydɛ, ca tum kä ca wi̱cdɛ ca tum. Cikɛ nɛmɛ mɛ nhiam mɛ mɛn pay kɔn ruac kɛ kui̱dɛ nɛmɛni. Mɛ kän kɔn nɛmɛ cɔalɛ ti̱ti̱. Nɛmɛ ɛ ti̱ti̱. Nɛmɛ ti̱ti̱. Nɛmɛ ti̱ti̱. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ ti thia̱k kɛ ji̱, ti̱ti̱ kɛ gaat. Mi ca wä ti̱ti̱ ŋuankɛ. Mi ca wä ti̱ti̱ kɛ diit. Nankɛ kiɛ thɔ̱ɔ̱mkɛ rɔ̱diɛn ba cɔl i̱ ti̱ti̱. Ti̱ti̱ kɛ rɛc ŋuankɛ. Ti̱ti̱ kɛ man pɛlɛɛni, ala thiee kɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɔ, dee kɔn ɛmɔ, dee kɔn cu ŋa̱c. Banɛ wëë kä ŋi̱i̱cɛ dɔ̱diɛn, go̱rɛ nɔ ji̱n bi channel bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö bi tin kɔn ti nööŋ kɛ gua̱a̱th bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, kɛ ɣöö ŋäc thuɔ̱k gɔaa yɛ ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ kä ŋi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ rɔ̱dan nyɔk kɛ mi dee kɔn kuɛn do̱p rieni ti̱ti̱. Ti̱ti̱ kɛ do̱p rieni ti deri kuɛn ji̱ raan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Ci gat wä dɛɛp. Ci gaat wä dɛɛp. Cikɛ may bä. Cikɛ rɛy käp. Ci diit rɛy käp bä. Cikɛ kɛ cam. Ruac kɔn kɛ mi cual kɛ ci kɛnɛ ci bi dääkdiɛn ŋa̱c. Mi ca wee ci kɛnɛ ci ti kɛn kɛ dääk gua̱a̱th ɛmɛ ci rɛ mɛn pay kɔn nɛnɛ kɛ nhiam kɛ tukdɛ. Mi go̱o̱ri jɛ nɔ bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c ala thuɔ̱k tëë mi bi go̱o̱r ŋa̱c gua̱a̱th ɛ. Nɛmɛ cualɛ ci, nɛmɛ ɛ ci, nɛmɛ ɛ cikɛ, nɛmɛ ɛ cikɛ, nɛmɛ ɛ ci, nɛmɛ ɛ cikɛ. Ɛnɔnɔ. But nɛmɛ mi nɛn kɔn mɛ la nɛmɛni jɛn cualɛ ci, nɛm ba cɔl i̱ ci. Bi ŋa̱c ɛnɔ mi ca wi̱cdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ tuɔm kä ka̱n tharɛ gua̱a̱th ɛmɛ ka̱n ɛ kɔn tuɔm, bi ŋa̱c ɛnɔ nɛmɛ ŋu, cualɛ ci. Mi ca wi̱cdɛ ca jɛ tuɔm cɛ mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kä ca tharɛ ca nyɔk mi tuɔm kɛ jɛ, kiɛ ca kɛɛk ba cɔl i̱ ci. A jɛn mi ku kɔlɛ ti kɛnɛ mɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ ni ɣöö ci gat wä dɛɛp, ci gaat wä dɛɛp, cikɛ may bä, ci kɔn ci kɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ. Cikɛ rɛy käp, ti kɔn kɛ cikɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci diit rɛy käp ɛ ci nɛmɛ, ci diit rɛy käp bä. Cikɛ kɛ cam. Ɛnɔ bi go̱r nɔ bi do̱p rieni nɛmɛ, bi go̱r nɔ bi rɔɔd ŋi̱eec kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee thok deri ŋa̱c kɛ jɛ. Banɛ wëë kä lesson dɔ̱diɛn, mi dee kɔn a liŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan, dee rɛ ŋuan dee rɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Lesson dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛn banɛ nɛn, bɛ la nɛmɛ, mi nɛn kɔn ɛmɛ. Ba dan moc kɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn a ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ta̱a̱ dan ca ŋuan ca gɔ̱r kɛ jɛ kɛ ji̱ raan, ɛ la duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn guuri nɔmɔ kɛ jɛ, ɛnɔ. Kui̱c ɛmɛ te kɔn kɛ ti̱ti̱ni, okay. Canɛ min guic bɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Mɛn nhiam mɛn banɛ guic, we are learning Thok Naath. Dee raan dee rɛ lar ɣöö nɛnɛ. Mamadɛ, my mother. Babadɛ, my papa. Nyimaar, my sister. Dämaar, okay, mi go̱o̱ri jɛ. Dämaar, my brother. Mamadu, your mother. Babadu, your father. Nyimɔɔr, your sister. Dämɔɔr, your brother. Mamaniku, your mother. Babaniku, your fathers. Nyiamaniku, your sisters. Dämaniku, your brothers. Kɛ ti ti dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ, kɛ go̱o̱ru kiɛ kɛ ŋäcdu, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri ŋuani deri kɛ kuɛn kɛ jɛ, la Thok Naath kɛnɛ Thok English. Kä jɛn lesson ɛmɛ, mi ci kɔn ɛ ŋi̱eec ɛn walɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ canɛ rɔɔdan ŋi̱eec kɛ jɛ mɛ. Kä Nuer Language School, banɛ tin diaal kɔn ti luɔt kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö dee kɔn kɛ ŋa̱c, bi kɔn ka ŋi̱i̱c thi̱n. Go̱r nɔ ji̱n, bi channel bi jɛ support, kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci bɛ rɛc, bä cua mal a cupɛ kä ji̱. Cu jɛ pär jɛ nɔ bi subscribe, kä bi car bä bi ji̱ thop gua̱a̱th mɔ piny, bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r, kɛnɛ ɣöö bi mindan gui̱ci ɛn ɣöö dee ŋi̱eec der ja recommend bä. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p gui̱ci ɛn ɣöö dee na wä nhiam kɛ jɛ, ɛn banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.